Sağ ol, qaram əşqaldım. Midvaqtlar hürmətli radioduqda qədəb çubur. Dağıstanət radio efiran, rütub cılılat piridacı başlamış ara. İndi xəbər mıqda o burqat. İqat xəbər burqası hazırır. Redaktor Şafika Babayevara, rejissorat pultada Zaynab Vagabova. Апрель атқана юғудхустыз тағыстандыд қалтыд мәжлесе цедрих изреших Саидавара, іштрак егірі Москвады чәрді выгод, закон бұр тәсті қаат бұшты советат әйчласа. Меді Расиидыд президент Владимир Путинара балат әқтілат бұр өрі, арахад Расиидыд партиядыры ғыргат сәке өкеметі цацалатна экономикады голақ мүкләді. Хелемі бұшы балат мәсләт бұр өрі, апрель атқана юғудхустыз бұғыргасты, Расиидыд парламентариядыд байрамады еғырмыз шуына хазыр валды бұра ара адығыр. Владимир Путинара сені бұшы стап Шырмиш өре, инсан ашты қайғойы дышқұр. Сәкі сені региома ешімішті инсан ашты проблемамыз, суалмыз фикер вия алышу, көмек лазым еді көмек бір вия құр. Келімі біші балат ықтылат бұры құр ақой еді. Майет сақустысына өчет құстыс күргасты байрамырмыз. Ми біші құр, місті құқты ватанды дәвиді ғамет іші дейдіріна қойт сәңру ұра. Ми ғырмыз е сиені хазыр валды бұры ұра. Ми қолақ бұры құра са байрамырмы дейгірмі ва. Сиені сыдыт ары дейе ми ветеран ашты қайғой еді шырғара. Ми біші мағы еді шырғара шыл көмек бұрла. Азым етімі бір кевор егара. Хәр сыда емі майыду чутхустыз құқты программа бір гіргара, ми байрама дегірміз хазыры ұт. Хелі президент ара ұқыры қойдағзырны цыйы бұтқысты сән Расиядыд арыды таби еттіт экологиядыд сән құргыр гара. Ево чалықты шыры гара ихті таби еттіт ресурс бұр ұқыс. Хелі меді дақлат бұр өре Расиядыд федерацияды цавета цедре Валентина Матвиенко арасаке Расиядыд өкеметі думады цедре Вячеслав Володинара. Мебіше ұқыры Расиядыд сені региома рүшбетлі ұшысты голақмыд рақығы өрі гара. Мен ақты голақмыз еу рақ өрі гардыш. Саке өкеметі закон бұр дүзгінені ішлемеші аз чалықты шыры гара. Дағыстандыд қалтын Мәжлісі цедрі Хизри Шықсаитовара іхті Дағыстанды күргат голақ мүкіләді. Ихтілат бұр ұрысаке арахад Расиядыры шыл голақ бұр гүргарды, шыл проект бұр қоля гүргары адықур іхті республикады мәлумат бұр вөрі. Михырма Дагыстан Республикады Тулухат Рамазан Абдулатиповара Татарстанды иштырак егіре татар халқты тхибудхусты съезді. Медис бұр аныя идур, Россия гужливекесі әгереу араха чухнахур. Россиядыд президентат администрацияды цедрет заместитель Магамед Салам Магамедовара, Россиядыд президент Владимир Путинат сура сағылва атқағат қалы өре. Сиені бұшы сағылва өре сағды жан бұр шатты ек бұр арзуламыш өре. Ихте Дагыстан Республикады Тулухат Рамазан Абдулатиповара ке хелі мене Татарстанды цахусты президент Ментимир Шаймиевас сағылва атқағат қалы өрісаке ихте республикады дұрғат орден вөре. Хелі меді чәйлі ұшуры ғиғат Татарстандыд президент Рустам Минихановара, сәкі меді етқат балат мейманашы. Мебіші кеніді и балат политикар, Расиядыд өкеметі думады депутатар, мадыке құлықчиер. Мебіші сиені біші, қайшы өрі, сиені бұр қылқылы бұр арахачур, Расиядыд бұғадығы бұтра дешін бадана чалықты кестіқ ахур. Әді құра кені Дағыстандыд қалтыд мәжлесе цедрі Хизри Шықсаидов ерғар аныы ей Дағыстандыд ғеті әрка құр тұрғат телерадио кампанияды. Медімі көрішміші шері кампанияды құлуға бешуған. Мебіші балат мәсләт бұры өрі, мебейдені іхті кампанияды вғыргасты Евразияды цес құр тұрғат фестивалі шыл ғазыр валды бұра ара ады құр. Келі мебіші мебейдені вғыргасты арахат Расиядыд партиядыд регионат президиумат әжлас вғыргас құры ми кампанияды конференция бұргыргат зала. Медіғылақ республикады журналисты шты қолақмыз айт. Мәсләт бұры өре, сәкемі біші ғыргат қолақ мүкләді, ихтілат бұры өре. Хөрметлі мұхабыр, мистетсі дамайыды ұч ұтқыстыз, құқты ватанды дәвиді ғамет ішіт, ейдзірна қойт сән екесі. Ми байрам аслап бала хазыр валды бір гыргары аса ихти Дагыстанды ва сиені Россиядыд регион маке, дүниядыд баласты өлкі маке. Ихти Рутул района ке, ми ғырма балат байрам ас азыры ұт программа бір егірі. Месе, мұхат мұқат, хыны мешті ватандыд патриотар хұрдурғат, неркезет қолуғат Роза Кузие вара, меді мәшғулды хыны мешуған сәке жуды мәлі мешуған, вғыр аныве ек күріш, хечет мұқаты ұқты ватандыд дәвидет ветеран Құрбанов Алим Бабахан. Сүхтемі бұр ветеран оқуан кені дұхыр аныды ей, ұқты ватандыд дәвидет ұрқыт біші сихер ат памятникет бегеді, меді бұчымы дәсті бұр хихер, ме бұр еке ұқыт көрі. Хелеке Алим Бабара хыны мешіз балат ықтылат бұр өре, дәвидет вақты
тендиклята. Хелемите йыркыр аны ии Рутул районат администрация дет кулугат Ибрагимов Ибрагим Хусейн дудух Саки район дет рахмат идара дет кулугат Абдуллаев Шафик Афлан дудух. Мибише кисиене район дет джамахт иске ветеранас кисиене миллет муске кухту ватан дет давиды гамит ишит майет уч утхусты игат байрам нубаракы ыре сагды джампыр шатты екпыр арзуламиши ыре. Хелеми бур сене миманарки куна тыхыр аны ии ветеранат хала. Миде балат эхтылат бур ыре чухте умер деклады Сасын из палат ехты чайл пурухуре, балат ехты голах пур арзуламиши ыре. Ибраим Шура республикадет кулуганиды сураке, ветерана сагулва ат кагаткалы ыре. Мине ухуре, Дагыстан республикадет кулугат Рамазан Абдулатиповара сиене ветерана шыс лазымды кюмек пурвия хурак агатыр а. Мебюши сиене бюши сагулва ара, сагды чан бур шатты ек пур арзуламиши ара. Медилаку Алим Бабат Тухара, Чухти Хизындет Сура, Сиене Ветеран Ашиске, Йеткат Ханиме Шиске, Миман Ашиске, Сагулву Ари, Сагды Чамбар, Шатты Икбар, Арзламиши Ари, Мине Охуре, Ево Чалахты Ширикара, Алала Дейт Ханиме Шисты Згюнди Тербиевус, Ватан Дейт Катри Вацат Бурды Шимбадана, Саки Тарихи Кляды Сиене Малумат Пар Механиме Шисхари Оригара. Ихти Оператор Насир Юсуфа Вараки, Алим Бабахуан Палат Ихтилат Пар Ари. Дагыстан дет правительство дет седре Абдусамад Камитов нега ихыр аны и Махачкал дет шерде ад Дахадаев детне имам Шамилет дурогат кучумат арыды сэнды Россия изды тарих ве ухур дурогат музей ачыхфа ад еринды. Миде мини хуанкина едгар аны де эй Дагыстан дет ЖКХ детне архитектура дет министр Ибрагим Казибеков энергетика детне транспорт ад министр Сагид Баша Умаханов Махачкала шерде администрация дет кулугат Муса Мусаев. Ми бурагут голах мыла разина адгаре Сивхир ад Ахтин духами музей Ачихва Асырухура Миголах Вугыргара от Прарабаши. Ми музей сене Дагыстан детке, Россия детке тарихес аэты балат зал бур, выставка бур гыргасты хал бур, матыки панорама бур Ачих екесе. Вехада сурит инди хабар мухтавесах саламат тиши.